Tópikonan di aktualidat. Mi ta laga minister kuminsá, despues mi ta pasa un ròndu di pregunta. Komo minister kontestá, anto si ta nesesario mi ta wòrdu hasi un ròndu mas e ora ei. Bon, mi ta laga minister, duna minister palabra. Danki meneer Guanipa, bon tardi. Bon tardi na tur presente. Na promé lugá un diskulpa pa mi stem, mirando ku dor ku mi ta sufri di kebrante di salú por ta esei ta nifiká ku e stem ta un tiki mas ronko ku normal. M'a disidí pone e rueda di prensa aki pasobra m'a tuma nota loke ku ta sirkulando den medionan di komunikashon i riba Facebook, na radio, over di e manera ku a base di un rapòrt ku Kontrolaria General a saka over di e rechtmatigheid di un mandaatregister a sali tur sorto di insinuashon ku mi ta korupto, ku tur loke ku m'a hasi ta korupto, ku tin korupshon. Dus m'a disidí ora m'a kabi tuma nota di e rapòrt, mi ta kere ta bon pa mi akudí na prensa pa mi duna splikashon riba esaki di un bia. Loke ku ta pasa, m'a tuma nota ayera, so ayera m'a haña e rapòrt di Kontrolaria General kaminda m'a tuma nota di e kontenido. Anto loke ku mi por a saka afó ta mi ta spera ku kada ken por tuma nota di e rapòrt pasobra e ta riba e site di Kontrolaria General. Sorry. Loke ta para papia den dje ta ku kaminda ku komo ministerio bo tin un mandaatregister ku bo tin ku publik'é ku bo mester tin sòru pa tin un handtekeninglijst pa asina ei tur hende por sa ken ta e personanan ku tin outorisashon pa firma namens gobièrnu ora nan ta bai sea kumpra òf hasi un rechtshandeling. Loke ku ta pasa ta asina aki, m'a mira ka ku e yen kos benta den otro, dus mi ke mi ke klara e puntonan un ratu for di otro. Nos tin e rapòrt di Kontrolaria General, tin e punto kaminda ta indiká ku ami a fraudeer mas ku ocho mion, tin un otro punto tambe kaminda ta papia di fraude, mi sigur mi ta fraude òf ta gate di bestelbon. Por ta ta bon pa mi kuminsá n'e prinsipio, manera tur hende sa, dia 25 di ougùstùs di 2014 m'a mira minister enkargá ku asuntunan sosial, labor i bienestar. N'e momentu ei ora m'a drenta e ministerio, tur hende ku tabata firma m'a pidi pa duna mi espasio pa mi mira kon e situashon finansiero ta ubiká den e ministerio. Na e momento ei ami a outorisá tur persona pa firma te ku un montante di 25.000 i riba 25.000 mi mes tabata firma e bestelbònnan. Awor ta bon pa splika bestelbònnan pasobra loke ta sirkulá den medionan di komunikashon ta komo si fuera bestelbòn ta algu ilegal den gobièrnu. Bestelbòn ta e sistema kon gobièrnu ta funshoná. Tur loke ku gobièrnu hasi e ta hasié pa medio di bestelbonnen. Esei ta nifiká ora fin di luna ku mi tin ku firma e resibu pa paga Aqualectra, e ta kana via bestelbonnen. Ningun ministerio, mi ta papia en eksklusivamente Ministerio di Asuntunan Sosial, no tin sèn kèsh den e ministerio. Dus henter e prosedura ta kana via bestelbon. Dus na momento ku un faktura drenta, E no ta drenta mas via e ministerio, e ta drenta na Departamento di Finanzas, einan e ta wòrdu registrá, e ta wòrdu mandá n'e e ministerio konserní, den e kaso aki Ministerio di Asuntu Sosial, e ta bai e Departamento di Finanzas. Einanan nan ta traha un bestelbon, kaminda ta inkluí e nòmber i e bedrag i pakiko tin ku hasi e pago. Na e momento ei ora e haña e bestelbon e ta bin ariba serka minister, si e tabata riba e 25.000 i mi tabata firma e bestelbonnan pa hasi e pagonan konserní. Promé ku un pago por tuma lugá e prosedura ei ta kana den tres stap. Dus na promé lugá mi ta firma e bestelbon i mi ta mand'é bèk e departamento di finansas ku ta sigui hasi su parti di kòntròl. M'a komprondé nan ta mand'é e departamento di finansas i nan nan ta fia tere aprob'é, e ta bini bèk Ministerio di Asuntu Sosial ku un stèmpel kaminda mi ta skibi mi nòmber i mi fam i mi ta firma p'e i e fecha ku m'a firma. Ora esei ta kla ainda no ta kla pa paga e Persona ku tin ku risibí su pago, e ta bai bèk Departamento di Finansas, anto e di tres bia e ta bini serka mi pa firma pa kaminda ta bisa awor ta kla, e uitgave ta bai tuma lugá. Dus e proseso ei ta kana tres, e tin tres bia ku e ta kana su prosedura. Esei ta loke ku m'a hasi for di dia 24 di sèptèmber ku m'a drenta Ministerio di Asuntunan Sosial. di ougùstùs 2014 te na te ku siman pasá ku pa motibu di malesanan mi no tabata ta na trabou. Awor, na momento ku nos a risibí e mandaatregister, bo ta tuma nota ku ta indiká ku minister no tin outorisashon pa firma. Esei ayera nos a diskutié den Konseho di Minister pasobra bo ta mira ku aki no ta un minister so a faya ku e regla, tin mas minister ku a faya kuné. Anto e pregunta tabata ta, Nos ke mira unda ta skibí pretu riba blanku ku un minister no tin outoridat pa firma. P'esei nos a keda ayera di nos ta pidi konseho riba esei pa despues nos manda un konseho pa un nos lo manda un komo ta bisa un rueda un karta pa prensa pa splika i tambe nos lo papia ku Kontrolaria General riba esei. Dus esei ta un trayekto ku a kana den e ministerio. Di otro banda ta indiká ku. M'a firma pa ocho mion. Mi ta kere nos tur sa ku Ministerio di Asuntonan Sosial ta e ministerio ku ta duna mas supsidio den gobièrnu. Esei ta nifiká ku kada kuartal nos ta firma pa masha hopi instituto na Kòrsou risibí supsidio. Den e kuadro ei mi por bisa bo san ke ta ocho mion Of cuanto e ta, pero si e realidad ta cu nos tin, nos ta firma hopi subsidio. Di otro un banda, for di 2014 te cu awor aki nos a traha riba diferente proyecto. Anto aki nan mi ke haci un onderscheid, paso ta cu e tur cos ta benta riba otro cu e consecuencia cu nan ke pa aparenta como si fuera cu ta un chanchuyo tabata tin den e ministerio. Tur proyekto ku nos a kana den Ministerio di Asuntunan Sosial a kana via destaho públiko, nan a kana nan prosedura, na final nos a kis un leveransier ku a hasi un proyekto pa e ministerio ei. Tur dokumento ta na e Ministerio di Finansas, ken ku ke por bai Departamento di Finansa i pidi inzage den e dosienan ku te enanan disponibel pasobra tur stuk te seka e departamento konserní. Dus di otro banda nos a traha riba diferente proyekto, nos a trèk diferente proyekto. For di mi kapitaaldienst mi tabata tin fondonan disponibel pa hasi proyekto, m'a hasi uso di tur e fondonan ku mi ta tin disponibel te na final dado momento otro ministerionan ku no a hasi uso Di nan kapitaaldienst nos a hasi switching den Konseho di Minister ku outorisashon di e departamento konserní, kual ta Ministerio di Finansas, pa por a paga pa e ministerionan ku tabata tin muchu mas proyekto kanando. Den e kaso aki den e gobernashon di 2014 pa 2016 tabata Ministerio di Asuntunan Sosial i Ministerio di Tráfiko, Transporte i Urbanisashon. Dus nos tabata e dos ministerionan ku a trek muchu mas proyekto. Dus tur hende ku ke hasi uso di tuma nota kon e proseduranan e a kana nan por hasi. Awor nos ta komprondé tin un rapòrt riba mesa kaminda ta indiká ku tin nuebe ministerio, shete di nan a faya ku e regla, pero ta Minister Larmonie ta e persona ku ta e korupto di mas grandi. Pero awor mi por komprondé pasobra Minister Larmonie ta esun ku a move, Minister Larmonie ta esun ku tur hende ke buska moda di tene lanta na dje. Awor tur hende por tene lanta pasobra mi bida ta un bida hanchu habrí, tur hende por sa, ami no sa skonde nada, dus ami ta traha traha pa mi pueblo di Kòrsou. Awor esei ta nifiká ku e rapòrt di Algemene Rekenkamer si nos tuma nota di dje en ta papia di ningun ningun bedrag den dje. No tin ningun bedrag menshoná ku ta indiká ku mas sali for di un supsidio di 80 miyon, di 80 mil bai kaba na 103 mil. Akinan nos ta mira netamente ku e komunidat di Kòrsou, lastima pa bisa, ta un komunidat hopi negativo. Nos ta hopi negativo bezig, nos ta bezig pa destruí hende na lugá di ban traha pa konstruí nos pais. Pero esei ta nifiká ku for mi tabata sa m'a wòrdu prepará ku na momentu ku mi drenta polítika bo ta wòrdu ataká personalmente. Pero mi ta kere m'a fortifiká mi mes. Mi ta fuerte sufisiente, úniko lástima ku mi ta haña ta ku ami por kontra di e stootjesnan aki, pero pa bo famia e ta poko mas difísil pa nan por aseptá. Pero tur hende ku konosé mi sa ta ken ta Ruthmilda, dus loke ku hende ke aparentá nan no por logra. Mi ta kere si na momento ku un persona ta kere ku m'a kometé kualke froude. Nos tin instansianan den nos pais ku bo por kana drenta, bo ta bai Ministerio Públiko i bo ta deklará ku m'a kometé froude, anto lo mi wòrdu investigá. Dus, si kere ku lastra mi riba retnan sosial ku den korant, Mi t'ei pa sirbi mi komunidat di Kòrsou i mi sa ku mi mester para fuerte pasobra na momento ku bo ta traha na bienestar di bo komunidat bo ta haña esnan ku pa años a sinta, ku pa años no a hasi nada ta buska moda di kaba ku bo. Ta un lástima. Awor ki nos a kaba di ta tin negosiashon pa formashon di un gobièrnu nobo, esei tambe pa hopi hende ku ta keda afó ta hasi doló. Pero bo por traha pa bo pais p'esei ami a indiká esei for den temporada di kampaña, mi ta trahando pa mi pais for di mi dieseis aña. Dus komo mandatario òf no mandatario mi ta sigui hasi mi trabou, anto mi hasié ku mi konsenshi limpi. Dus ami ta subi mi kama tur anochi masha trankil, drumi pasobra mi sa ku e trabou ku mi a hasi mi a hasié na bienestar di mi komunidat. Dus esei tabata ta e puntonan ku den en grandes rasgo mi a mira tambe ku dado momento den e rapòrt di Kontrolaria General nan a duna algun rekomendashon. Anto mi pregunta stratégiko ayera tabata ta den Konseho di Minister, for di 25 di ougùstùs 2014 mi ta hibando un maneho. Tur mi stukkennan ta bai Departamento di Finansas. Mi no ta kita e responsabilidat for di mi mes. Pero si nan a bai, m'a haña aprobashon. Anto kada kuartal tur e rapòrtnan ta bin Raad van Minister, kaminda tur tin afwijking, nos ta akordá nan. N'e momentu ei tur e afwijkingnan yori a wòrdu formalisá dor di Konseho di Minister. Dus akinan nos no ta mustra dede. Ora bo ta tra bo ta traha, bo ta siña, den e kaso aki, ora nan por mustra mi pretu riba blanku, kaminda ta indiká ku ami komo minister tin ku outorisá empleado públiko pa firma namens di mi tur akuerdonan finansiero i di otro un banda ami komo minister ta para responsabel finansieramente Dilanti Parlamento pa e presupuesto ku m'a haña pa mi por duna direkshon na dje i duna kontenido na e fondonan ku m'a haña disponibel pa traha na bienestar di mi komunidat. Na e momento ei nos ta hiba e diskushon ei anto nos ta wak ta kon si nos tin ku hasiele ku mi mester un minister mester keda rely kompletamente riba su aparato públiko kaminda nos tur sa kon nos aparato públiko ta funshonando aktualmente. Dus esei ta e realidat di e maneho ku mi a bin ta hiba den e ministerio te ku dos siman pasá. Esei ta e realidat ku mi a tuma nota den e rapòrt. Si bosnan a lesa e rapòrt, den e rapòrt no ta menshoná ni nòmber, ni bedrag, Ni ku ta tin akshon di fraude, pero atrobe Minister Larmonie ta e persona ku trene ker a ataká, dus mi ta spera ku nan a kumpli ku nan deseo, pero ami ta un palabra mi ta bisa, ami ta un yu di Dios mi ta, ami a hasi mi trabou na eer en geweten i mi ta subi mi kama drumi tur anochi masha trankil sin tin ku tin ningun nachtmerrie ku mi a hasi algu ku ta kontra di mi pais. Esei tabata mi introdukshon. Dus mi kalke pregunta mi tei pa kontestá. Danki minister. Rapport berdad no ta usa e palabra fraude, pero e ta e ta bisa dit is in strijd met artikel 39 di Landsverordening compatibiliteit compatibiliteit voorschriften. Kiko minister tin di bisa riba esei ora? E no ta fraude pero nan ta bisa e ta in strijd. Minister tabata sa di esei? Na promé lugá, e no ta papia di fraude, e ta bisa ku e tabata en strijd ku artikel 39. Mi ta bolbe indiká ku na ami, Ruthmilda Larmonie Cecilia sinta aki te ku awe nuena no a duna mi pretu riba blanku ku no un minister no tin mag di firma. E pregunta a bini dilanti ayera tambe di mi otro koleganan den Konseho di Minister, nos ke mira unda e ta pone. Anto nos a bin komprondé ku aparentemente e ta pone un kaminda den leinan di konsenso, konsenso e ta palabra ta, den leinan di konsenso aparentemente enanan, dus yori ta p'esei nos a pidi pa nos haña un konseho hurídiko kaminda ta bisa si mi tin lei ta atribuí na mi algu, ami ta Duna hende pa hasié pa mi, pero mi mes no por hasiele. Dus ta algu ku hurídikamente nos tin ku suka uit. Pero atrobe mi ta bole enfatisá. Mi no tin problema no si un hende bisa mi. Pa colmo, si un hende bisa mi, Tende minister, bo no tin mag di firma e artikel aki ta bisa ta pone preto riba blanco bo no tin mag di firma. Pasobra mi otro pregunta ta, Kico ta sosode si como minister bo ta delinea un maneho den bo ministerio, anto bo no tin mag di haci ningun, bo no tin mag di firma? Anto mi ta pas'e pa esunnan cu ta den field. Si un di nan ninga di firma, Kon e kon mi ta hasi yega na e meta ku mi ke yega finalmente esta tra. Dus mi ta kere loke ku nos a diskutí ayera nos ke sa unda e ta pará preto riba blanko. Anto si bo mira ku e kos aki tin años no ta un kos di awor aki tin años ku gobièrnunan di turno ta falta ku e artíkel 39 aki pasobra nos a komprondé Di tin konsehonan, nos ta bezig ta buskando tur e konsehonan di tur e gobièrnunan promé, di tur e e mandatarionan promé ku tambe ku a faya ku e artíkulo aki. Dus esei no ta hustifiká ku por ta ora bo den ta gobièrnu mester pone tur e reglanan aki pa bo, anto bo tin un ministerio ku ta hasi e kòntròl, pasobra einan e kòntròl realmente ta tuma lugá, ku ta bin ku tur e reglanan bisa bo tende minister bo no tin mag di firma. Anto yora abo komo minister ta wak kon bo ta atendé ku e e problema ei pa bo por handle di otro manera pa tòg bo kosnan keda atendé kuné. Dus nos a komprondé ku ta un práktika i si bo mira for di e rapòrt e mes ta indiká na bo ku henter e asuntu di e mandaatregister Ku ministerionan no ta publik'é, ku ministerionan no ta sòru pa e handtekeningenlijst ta aserka ku tur e kos, ta un problema di aña ku nos tin den nos komunidat. Awor nos ta ei pa drecha? Sí. Nos ta drecha masho pa e kos ku ta kana robes. Dus si esaki resultá na final ke tabata robes nos tin ku drech'é. Pero esei no ta nifiká ku bo ta korupto. So mi ta kere korupto, mi ta kere ora nos ta papia ku nos ta benta palabranan dor di otro, korupshon ta na momento ku bo ta enrikesé bo mes a kosto di otro hende. Enton den e kaso aki, p'esei mi a indiká tur kos a kana via bestelbon, ministerio no tin ningun dep, niun depchi pretu den e e ministerio, esei ta nifiká ku minister no por hinka nun depchi den su saku. Ta p'esei mi a indiká tur mi proyektonan Tur hende ku ke por tuma nota di nan ta bai Departamento di Finansas kaminda nan ta depositá, ta bai na archivo kaminda nan ta depositá i drenta i tuma nota di e proseduranan kon nan a kana. Pero señora e siguiente stap ta bira awor-aki. Señora menshoná ku a yega papia di Raad van Ministers anto a palabrá ku ta bin papia ku Rekenkamer mes. Normal Rekenkamer ta un organo ku ta duna responsabilidat na Staten. Awor, gobièrnu ta ve papia ku Rekenkamer pa bisa Rekenkamer kiko? Ku ku loke el a hasi? Wak, nos komo gobièrnu ta respetá tur órgano ku tin den bo komunidat. Pasobra esei, sin nan bo no por hasi trabounan na bienestar di bo komunidat pa e kosnan kana korekto. Loke sí ku nos a tuma nota di dje, kaminda si bo ta bai papia di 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 persona, si bo ta papia di instancianan of ministerionan cu ministernan, caminda bo ta indica cu minister di SOA no a cumpli, na momento cu bo ta haci calke investigacion bo tin un deber di hoor en wederhoor. Anto ta esey ta solamente nos ta, nos no ta cuestiona Controlaria General pa su raport, pasobra nos ta sumamente contento cu Controlaria General ta haci su raportnan. Nos tur sa Controlaria General ta core hopi bia atras cu su raportnan. Nos nos ta sumamente contento cu esaki. E realidad si ta cu na momento cu bo cuminsa menciona nomber di tal minister si, tal minister no, bo tin un deber di haci hoor en wederhoor. Den e caso aki mi a comprende cu a haci Hoor en wederhoor na e ministerio, m'a cheke ku mi ku mi sekretaris general ad interim, m'a komprondé ku si nan a duna reakshon riba e rapòrt i ora m'a tuma nota di e reakshon ta solamente pa indiká ku kaminda Rekenkamer a indiká ku nos no tabata tin un mandaatregister, ku nos tabata tine, kaminda nos a indiká ku nos no ta tin un handtekeningenlijst, ku nos ta tine i alsnog nan a manda nan pa Controlaria General. Pero si bo ta bisa minister, mi ta kere como minister, bo ta tin cu duna mi e espacio pa pleeg hoor en wederhoor. Esey ta e unico cos cu nos lo ke papia. Señor Rontari, parlamentarionan ta haña un, con yama e documento cu nan ta haña ey? Reglamento van orde, no? Pa nan sa ki ora nan tin ku pidi palabra, ki ora nan tin ku lanta, ki ora nan tin ku sinta. Ora un minister sinta, e no ta haña e mandat ei, e no ta lesa kiko tin mag di firma, Kiko tin mag di hasi òf no hasi. Despues di dos aña señor a biaña sa ku e firmamento ei no ta klòp. Bon, ta bon pa mi splika ku na momento ku bo bira mandatario, tin un reglement van orde di Raad van Ministers, esei tin. Segun bo ta traha, bo ta tende di di tur hende ku tin esaki aki, esaya aya, bo tin ku bo tin ku pluis uit pa bo por hasi bo trabou. Pero e parti di firma konforme di ku bo no ta tin mag di firma, ta p'esei mi a indiká te ku ayera ta tin minister ta puntra nan ke mira unda ta pará. Un hopi bia den práktika no, un minister no ta firma pasobra e ta muchu mas fásil pa bo hasi bo trabou muchu mas leh, bo ta laga e parti ei na bo na bo ámtenarnan. Awor, bo tin ku wak kada ministerio riba nan mes ta un unu diferente. Na momento ku mi a bira minister di asuntunan sosial, nos tabata tin un ministerio ku tabata ta basta kibrá for di otro. Kiko esei ta nifiká? Ku nos tin kuater sektor direkteur di kual na e momento ei bo ta tin un sekretaris general, un di labor, un di sosial ku a kaba di drenta segun mi si mi no ta erá, sí, ad interim tambe, anto bo ta tin unu di familie en jeugd ku a kaba di drenta tambe. Dus baña bo ku bo ta tin ku bo no haña ningun overdracht baña bo ku bo ta tin ku kuminsá wak kon bo ta pone e ministerio riba pia. Tambe baña bo ku ora bo a tuma nota bo ta mira masha hopi handeling ta pasa rondó di bo finansieramente ku bo no tin grip riba dje. Ki mi ke mèn mi no tin grip? Bo ta haña bo ku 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 pa mi por pa mi por splik'é pa komprondé bo ta yega haña bo ku un archief ku yen di produkto ora bo puntra nuene sa ke a kumpra nuene no sa kon a bai ta tende mira bo ta mira kos ta bin ta bai pero abo ta responsabel na final di dia. Anto ta p'esei n'e momento ei m'a pone e opzet ku te ku 25 mil, mas ku ariba djesei e ta pasa via mi. Awor mi ta bisa, mi ta bolbe bisa, si e no tabata korekto, pa despues di dos aña ku mi ta firmando, awe bo ta komprondé ku tin un mandaatregister, ni di ni di kaminda e prosedura ta kana, so esei no ta vrij. P'esei mi a bisa for na kuminsamentu por ta komo mandatario. Bo ta tin ku kana pa wak, pero si e bo ta manda bòndenan tur dia, tur luna, tur aña, anto dikon bo no e no a bira un issue? Pasobra hopi bia nos tin regeringsissue, bo a bisa ministernan tende, mi ta tuma nota tin kos ta kana robes, Mi a tuma nota ku tin diferente minister ta firma, el a asta bini den medionan di komunikashon ku hopi bia ministernan a kita tekenbevoegdheid finansiero for di aparato públiko. Kon un hende no a kuestioná, pero tende minister tin un kos ku no ta klòp pasobra bosnan mes no tin outoridat pa firma. Nan no a bisa señor esei ora señor a sinta? No, mi ta bisa claramente na momento cu mi a sinta, ya caba nos tur sa con m'a sinta den e ministerio. Señor un puntra tampoco? No, mi no a puntra. No. Señor a firma e cos ca bien prome biahe? Si, e cosnan a bin, ma trece na un ordo m'a firma laga nan bay. Esei m'a indica. Segun mi, ami asina m'a pone op orde. Minister, de Algemene Rekenkamer heeft een conceptrapport uitgegeven. En daar hebt u niet op gereageerd. U had de kans op hoor en wederhoor. Waarom hebt u daar niet op gereageerd? Kijk, het is goed om te melden dat de conceptrapport niet bij mij is komen te liggen voor hoor en wederhoor. Vandaag hebben we het nagegaan. We hebben begrepen dat het alleen naar de minister van Financiën werd gestuurd. Dus wij als minister hebben geen conceptrapport gekregen om erop te reageren. Geen enkele minister heeft dat gekregen? Nee, geen enkel minister met uitzondering van de minister van Financiën. Um, andere vraag is over het uh, dossier van Mifishi. Um, bent u bereid als het Openbaar Ministerie daarom vraagt uh, dat rapport te delen met het OM en met de pers? Kijk, ik heb al gezegd, alle dossiers liggen bij het ministerie, alle dossiers liggen bij het departement van Financiën. Iedereen kan inzage krijgen in het dossier. Ik weet niet waarom Mifishi werd uh, binnengehaald samen met het rapport. Je ziet, het gaat alleen maar om politieke dingen. Dus het dossier ligt er, alles ligt op tafel, iedereen kan er inzage in krijgen. Um, sí, minister. Den e rapport tin diferente ministerionan, tin diferente, no menciona pero diferente ministerio ta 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 keda trata. Pero toch atake tabata riba ministernan di Pueblo Soberano. Awor nos ta den e proceso di un forma un gobierno nobo etcetera etcetera. Minister ta kere e tin algo di haber cu e participacion di Pueblo Soberano den e proximo gobierno? Bon, ami ta p'esei m'a indica segun mi cos aki ta puramente politica, no politica y lastima pa bisa politica barata. Bo ta mira cu paso Partido Pueblo Soberano ta ta forma parti di e gobierno nobo, tin cu caba cu Partido Pueblo Soberano. Partido Pueblo Soberano a haci un bon trabou den e gobierno cu ta bay cabando actualmente, Anto esei tambe ta nifiká ku mester kaba ku partido. Ta p'esei mi a kuminsá bisa ku na Kòrsou lástimamente nos no ta konstruktief bezig, pero nos ta destruktief bezig. Ke men, un minister a hasi un trabou, el a wòrdu aparente el a wòrdu premiá. P'esei mi ke manda un palabra, yama un palabra di gratitut na e votadónan. El a wòrdu premiá dor di votadónan. Mester kaba ku e nòmber di Minister Larmonie. Ta p'esei mi a bisa, mirando e rapòrt, a ataká Minister Larmonie personalmente, pasobra ta Minister Larmonie ta e persona ku tin ku basha bou. Ta Minister Larmonie tin ku hinka den un kwaad daglicht. Anto p'esei mi a bisa, mi ta haña sumamente lástima ku ta e manera aki nos ta atendé ku otro na Kòrsou, pero mi a wòrdu i nan a wòrdu prepará. Promé ku m'a drenta polítika, ta p'esei m'a pensa dos tres bia promé ku m'a drenta polítika. Pasobra ora bo drenta polítika na Kòrsou, ta feila ku bo nòmber, ta kere ku bo hasi i deshasí ku bo maneranan ya ta bon. Pero mi ta kere nos tin ku surpasá, pasobra e tipo di polítika baratanan ei nan mester kaba. Nos mester haña hendenan ku ke traha na edifiká e pais aki, no hendenan ku ke destruí e pais aki. Pa nan keda na mando, pa nan sigui hasi loke ku años a bin ta sosodé den e pais di Kòrsou. Dus ami ta kere, pa mi e no tin nada nada otro ku no ta un tinta polítika. Minister, no tin awor mas ku nunka bon pa minister ta keda defendé minister su posishon, su trabou na SOAW. Nos a tuma nota den prensa, mi sa si ta berdad, si no ta berdad, pero minister no ta sigui como minister di SOAW. Pero den e situacion y no ta mas miho cu minister ta keda riba SOAW pa defende minister su maneho? Bon, ta bon pa mi splica esey tambe, pasobra mi a tuma nota kel a bini den prensa tambe. Wak, na momento cu bo ta bay forma un gobierno, partidonan ta negosha pa carteranan. Den e caso aki, Partido Pueblo Soberano a haya cartera di Asuntunan Sosial i esun di PPD. Na momentu ku nos tabata den negosiashon, mirando ku mi background ta ku kaminda mas sali tabata rekurso humano, anto ora nos a haña e kartera aki m'a indiká na mi lider ku tende nos por hasi masha bunita trabou den e ministerio aki. Esei ta di kaminda mas sali mi tin e ekspertisio ku dado momento ya kaba m'a pone Ministerio di Asuntunan Sosial riba pia, ya kaba proyektonan ta kanando, ta un asuntu di kaba e trayektonan. Anto Ministerio di BPD, i ora nos lo a kuminsá kompletamente di nobo, dun'é e lugá ke tin mester, pasobra mientrastantu ku nos no drecha nos aparato públiko, Ni maske kiko nos hasi nos ku ta gobernantenan no por goberná. Ta p'esei mi a bisa mi mi lider di partido na e momento ei, duna mi e posibilidat di drecha e ministerio ei. Entonces e tabata ta un petishon di mi na mi partido. Anto mi a indiká tambe mirando ku e kartera di asuntunan sosial a keda den e ministerio, el a keda pa partido Pueblo Soberano, Lo mi sigui duna mi aporte pa mi proyektonan ku ta kanando sigui kana i esunnan nobo ku mi tin vishon ta un minister di Pueblo Soberano mes lo sigui ku e maneho ei. Ta esei tabata ta e petishon i ta p'esei mi a hasi eskoho pa e ministerio di BPD. Bon, bo sa, den medionan di komunikashon bo ta tende asina tantu kos, ta p'esei ami hopi bia pa mi keda di focus, mi no ta wak hopi ki ta skibi den medionan di komunikashon, pasobra ta un lastima, nos t'ei pa informá nos komunidat, ta p'esei mi a bisa ora ta kla mi mes ta sali i mi ta splika mi pueblo dikon, pasobra hopi di nan mi ta bisa eerlijk no a keda kontentu ku mi, ni nan no a komprondé dikon mi a bai laga e Ministerio di Asuntunan Sosial. Ku probabilidat. Pero bo bisa nan, Mi kurason ta den e ministerio ei, e dos áreanan di ekspertisio di mi tabata ta rekurso humano i asuntunan sosial, anto Dios yori mi ta sigui duna mi input, pasobra segun mi nan ta kana den e nan ta den e mesun partido i nos por sigui kanalisá nan. Oke. Señora bisa wori ku mirando e rapòrt ta un atake personal ban bisa riba minister. Minister yori ta bisa eigenlijk yori ku Algemene Rekenkamer a ataká minister eigenlijk, of no? No, mi no a bisa esei, pasobra mi a kuminsá na bisa si bo tuma nota di e rapòrt di Algemene Rekenkamer, niun kaminda nan no a indiká ku tin asuntu di froude, ku tin asuntu di froude di bestelbon, nan a indiká solamente ku ta tin ministernan ku a firma ku no tabata outorisá pa firma i nan a pone kuantu biaha a firma i pa kuantu montante. Anto mi a bisa fo'i na kuminsamentu e por ta bèrdat, e por ta muchu mas pasobra ku ta ami tabata firma den e ministerio di asuntunan sosial. Dus ningun momento so mi no a bisa ku Algemene Rekenkamer. Pero e manera ku el a sali afó a sali kompletamente for di e rapòrt, a usa e rapòrt komo hùp Pa tira mi ficha den, pa tira ku minister ta korupto, pa tira den ku minister a hasi chanchuyo ku bestelbononan kaminda tur hende ku ta traha den gobièrnu ku tur hende ku a yega hasi negoshi ku gobièrnu, gobièrnu ta via bestelbono e ta traha. Hende ta traha na otro manera. Ok, anto minister a bisa tambe ku minister lo ke pas tu hoor en wederhoor pa minister persoonlijk. Dus ku minister mes lo ke splika di minister su parti. Si minister lo ta ta por kiko minister lo a bisa? No wak, ami semper no, mi ta ami ta bèrdat mi ta papia, bo ta lanta mi tres ora di madrugá mi ta bisa bo e kos manera e ta. Mi ta kere na momento ku nan a yega serka mi ta mesun kos ku mi ta splikando bosnan kilo bo a splika den Algemene Rekenkamer ku ta pasando i mi ta kere nan a mir'el pasobra mi ta tin tur dokumento den e ministerio. Un ta un asuntu ku e ministerio no ta tin su mandaatregister. Un ta asuntu ke no ta tin su handtekeningenlijst. Dus bo sòru foi 2014 pa e kosnan tei den e ministerio. Dus mi ta kere ta mesun kos lo mi a bisa nan i nan a indiká kaba ku loke ku nan a konstatá ta ku tabata tin overtreding pasobra ta tin minister ku a handel in strijd ku artikel 39. Danki. Pregunta, Tin nesesidat di mas ronda di pregunta? Ok, nos ta dos dos pregunta mas. Dos persona ku tin pregunta. Señora, mi kier a hasi e pregunta djawor ei, pero mi ta hasi en otro manera. Kon por ta ku despues, kuantu aña señora tin minister kaba? Dos aña, si, si. Kon por ta ku despues di dos aña señora ta haña, señora konfrontá ku un situashon kaminda un kos a bai robes ku firmamentu? Firmamentu pa montantenan grandi, un di e kosnan di mas delikado ku tin. Ora señor a bira minister, niun momento señor no a puntra, Shonnan, kon e kos aki di firmamentu ta bai? Kiko ta regla aki den? Señor no a puntra koe nunka, nunka un hende bisa señor, Asina ke nos ta hasi ora e bestelbon bin, señor tin ku firm'é, anto hink'el den e omslag, mand'é pa nos. E kombersashon no a tuma lugá? No, ta bon pa mi splika, e kombersashonnan ta tuma lugá, no a tuma lugá. E kombersashonnan ku ta tuma lugá hopi bia na momento ku bo bira mandatario ta riba nivel di ministersnan onderling. Hopi bia ora mi tin problemanan finansiero òf hopi bia ora mi no tin sufisiente fondonan pa trèk un proyekto, e promé persona ku mi ta bai serka dje ta Minister di Finansas. Anto ta p'esei semper durante dos aña bo por wak tur video mi ta gab'é masha pisá ku sin e lo mi por a logra hopi proyekto. Pasobra e ta splika mi kon mi tin ku kané, kiko mi tin ku hasi, etsetera. Awor mi ta bisa ku bo por tende hier en daar un hende ta bisa bo si minister no por firma, pero si e no bin kuné pretu riba blanku pa minister mira, anto esei no ta yega aserka bo bisa bo tende minister bo no por firma pasobra e artikel aki ta bisa tal i tal kos ku bo no por firma, bo tin ku tene kuenta ku tal aspekto, esei no a tuma lugá. Awor por ta tambe mester hasié, tin rason, pasobra mi ta kere komo mandatario tabata esun responsabel pa e e welzijn di e ministerio, tabata esun ku ta finalmente responsabel, por ta tabata mester esun ku tin ku kana buska tur informashon. E realidat ta asi, ta p'esei mi a bisa e prosedura ku mi a hiba den maneho di finansiero dos aña i piko den e ministerio di asuntunan sosial ta esaki. Tin otro ministerio tambe ku kaminda ta e minister ta hiba e parti finansiero, den e kaso mi ta papia di ami spesifikamente, esei ta e maneho ku mi hiba dos aña i tur dokumento a kana e kaminda di prosedura, el a bai e instansianan konserní. Anto ta p'esei ayera mi a bolbe hasi e pregunta si e ta yega na e instansia konserní. Dikon no ta yama minister bisa tende minister mi ta tuma nota ku mi ta yanda bestelbonnennan ku bo firma pero mi ke pone bo na altura ku bo no tin mag di firma pa tal i tal artíkulo a base di tal i tal artíkulo mi ta kere ta p'esei mi a bole bisa mi ta kere na momento ku bo ta traha komo gobièrnu ta p'esei nos ta traha hopi huntu pasobra no ta tur hende tin e tur e sabiduria den kas ora mi bira minister esei ta nifiká Ku mi sa tur kos di finansa, mi sa tur kos di ekonomia, no, mi ta eksperto riba mi tereno. Anterior e ondersteuning mi tin ku añe di otro hende. Pero si mi hendenan tabata sa ku mi no tin mag di firma i te ku antayera mi ta haña dokumento ku ke manda pa mi na kas pa mi firma pa pago di supsidio, anto si mi hendenan finansiero si sa ku minister no tin mag di firma, anterior ei I rest my case. Danki. De laatste pregunta. Minister, u zegt dat u het niet wist. Minister Jardim heeft u op 15 december een instructie gestuurd. Waarin gezegd wordt dat u niet mag tekenen. Hoe kan het dat u dat niet weet? Kijk, het is goed om te melden. Ik heb dit met minister Jardim. Ik vind het jammer dat hij niet hier aan tafel aanwezig is. We hebben, even nadenken, even teruggaan, 2 maanden geleden was het, na onderzoek van de Algemene Rekenkamer heb ik een stuk gekregen. En die stuk werd gestuurd naar Raad van Minister om op de agenda te worden behandeld. Maar een week daarvoor heb ik die stuk meegenomen naar de Raad van Ministers en ik heb het opgenomen met de minister van Financiën. En ik heb tegen hem gevraagd, hoe zit dat nou? En hij heeft tegen mij gezegd, minister, jij bent de minister, jij bent de uiteindelijke verantwoordelijkheid. Je kan het altijd regelen. Of je kan stellen dat je tekenbevoegdheid geeft van 25.000. Boven dat moeten ze altijd toestemming komen vragen. Of je hebt het zo geregeld. Volgende week stond die stuk op de agenda van de Raad van Ministers. En toen dat stuk aan bod kwam, heeft de minister tegen mij gezegd: Maar we hebben het al vorige week besproken. Dus wat doet dit stuk nu op de agenda van de Raad van Ministers? Het is geen stuk om behandeld te worden in de Raad van Ministers. Dus we hebben het, ik heb het al eerder uitgelegd. Jij bent de verantwoordelijke minister, je kan het regelen. Dus dat heb ik gedaan. En dat was 2 weken geleden. 2 maanden geleden of een maand geleden. Ik ben nu even de dagen kwijt. Maar je kunt het bij hem nagaan. We hebben het besproken. En hij heeft tegen mij gezegd: Ik ben de uiteindelijke, ik ben de verantwoordelijke minister. Ik kan het regelen. Dat is wat er is gebeurd. Tot slot nog één vraag. Bij wie kunnen we terecht om inzage te krijgen in het dossier? Kijk, dat is een ander punt. Ik weet niet hoe het gaat met het inzage in dossier. Ik denk er is een procedure daaraan verbonden. Ik denk u moet een verzoek indienen voor. Er is een hele procedure daaraan verbonden. Bij Bentana de informatie moet u een verzoek indienen dat u inzage wenst in een dossier. En dan wordt u daar wordt die procedure aan u beschreven en dan kan u altijd inzage erin krijgen. Maar er is een procedure daaraan verbonden. Oké, ik kan ook vanmiddag gewoon naar het ministerie gaan. Nee, bij het ministerie kan u niet terecht om te zeggen: hop, ik wil een dossier, ik wil inzage, want ik ben de pers. Het gaat niet zo. U moet via de procedure, de formele weg moet u lopen. Dus als een burger inzage wenst in een of ander dossier die de overheid in behandeling heeft, of de overheid heeft behandeld, dan moet u via die procedure. Dank u, minister. Dank u, minister. Dank u, prensa. Mi ta.